Molweni bandakwethu, namkelekile kwi-top 5 headlines of the week with me uLBJ. Bandakwethu njengesiqhelo maswabale umahlanu amanqaku nebephala phambili kum kule iveki. Kodwa phambi kokuba senje njalo, manditsho okokuba bandakwethu le yimini bandakwethu uThixo ayenzileyo, masonwabe sigcobeke kuyo. Okay, maswabale umahlanu ke bandakwethu amanqaku ethu nebenkqenkqeza phambili kule iveki. Veki sithe sabona i-traffic cops mntakabawo zisilwa nonoteksi. Andazi noba nonoteksi ulwa ne-traffic cops na noba kwenzeka ntona, but ke bandakwethu bekubanjenwe inguduntsu. Omnye wabanjwa, abanye bayambamba, omnye akafuna ubanjwa. Abanye bayambamba, omnye akafuna ubanjwa. Bethu noonoteksi kudala banengxaki, kodwa ndiyayiva yonke le ndithethekayo eninzi. Oonoteksi kudala banengxaki. Bageza abantu abaya. Yabona ngoku lithuba loba thina sibukele sithi qhude manikiniki izindala zombini. Basile abaya bayageza. Hayi ke ndithi akafuna ubanjwa omnye. Andiyazi ninzi nje into eyenzekayo. Nithini bethuna kule meko? Nithathe elibicala. This one is difficult ke. Ayilunanga le. Kwa bantu bathanda uthatha amacala. Mna ndi-neutral. Yayiva? Ndi-neutral. Ngifuna uthatha cala. Kwelinye inqaku bandakwethu sithe sabona kaloku i-rapper yaseNigeria kwakunye nomntu ebikhwele naye emotweni icrasha imoto phaya eKapa. Andiyazi uba bekusenzeka ntoni phaya na, kodwa ke bandakwethu kuvakala ukuba bekungamele ukuba yenzekile laa ngozi. Nayo ubhutiza lo inoba uphithwe yilaa moto, lolwadidi lwemoto kuba ngumnyobo lowa. Umfuna umntu othe popopo. Uba uthi angapopopo phaya uza kwenza izinto ezingalunganga. Ndithetha okokuba ke bandakwethu ibe yiloo nto leyo eKapa yebethuna na iimoto zizawunonzakalisa uba nina anithanga popo. Sanothi imoto kayithengile yijonge le moto ufuna uyithenga. Yes, uyayi-afforda, uzawukwazi uyiqhuba le moto, ingathi kanti izawuqhuba wena le moto, okanye izawuthi ngoku uyiqhubayo iziqhuba. Be careful. Le nto yo-afforda le izawuba ingxaki uba abantu abathanga popopo. Xa u-afforda ivule ingqondo. So because you can afford it uyithenge kanti you cannot use it. No. Ayingenzeki loo nto leyo. Okokuba wena awukayo uyakubukela i-podcast kaLaChoncco, chwetheza ngokukhawuleza uthi Timeline with LaChoncco, uyifumane phaya ku-YouTube. Uzawuva. Kule veki sithe sabona kaloku le podcast kaLaChoncco. Nalapho kaloku aphaka khona zishushu iindaba zakhe bandakwethu. Andiyazi kwinto kokuba ucinga ntoni kwasele ezithethile. Luthini uluvo lwakho? But kusisi uyasiphakela. Uthi inani. Kudala nifuna uzazi iindaba zami. Nazi ke iindaba zami. Bandakwethu kule veki sithe sabona uDJ Sbu ongumsasazi phaya eRadio 2000 evakalisa phaya ku-X okokuba uyayishiya iRadio 2000. Siyazi kaloku okokuba kwesa sikhululo wenza inkqubo nebizwa ngokuba Big Breakfast, right? So ke bandakwethu ngokwengxelo yakwaSunday World kuvakala okokuba uDJ Sbu lo no-colleague bakhe uthe wabe kanti ufumana imbalelwano nekucaca ke ukuba uyifunde rongo ze wabaleka ke ngokwaya phaa ku-X wayovakalisa okokuba uyasishiya esi sikhululo. Bandakwethu okokuba inyani le ngxelo yakwaSunday World, then it means ba abantu mabazifunde ii-emails zabo ekuseni kwaye bangazifundi bandakwethu nge-weekend okanye xa bethe from, because bazawusibhidisa, right? Ndibethuna beniphi ngoku uTrump ebesideni into yoba akayazi iLesotho. Uthi iLesotho akayazi. Fine ke, wonderful. Sisigezo laa nto. Usile laa mntu lwa because uyayazi laa country leya. Qha uyageza. Ngase umntu xa efuna ukuthatha imali yakhe elizweni elithile, efuna ukurhoxisa inkxaso-mali, enze njalo ngaphandle kwesigezo.
asubhulishwa ngula tata uyageza la tata lwabethunana uyageza la tata lowa nala chomi yakhe ingu Elon whatever